Lakaka. Good day, young man. Yeah, fine, boss. How you dey now? Na you be the gate man here? Which kind see finish be that now? But you dey bring that. Abeg, carry talk wetin carry you come in. Ah, sorry, sorry, no vex. I see notice for here. I dey find apartment, one room apartment. Na me dey ask. One room apartment. Yes. And na here na me be caretaker agent for the compound. So na here I dey stay. Now I dey call you gate man. Abeg, no vex, no vex. Na see finish dey bring all No, no, no vex. No vex, no vex. Abeg, na how much? Sharp sharp. The one room so na 150K. That will not be issue now. Na agent fee 100, then caretaker fee 50,000. That is 150. Wait, so everything na 300,000. The one room so na 150. Yes. The agent fee 100,000. Caretaker 50,000. That is 150,000 for my own. E dey on the high side now. Dey on the high side. That's how. I never see this kind thing before. I never hear am once now. You don see am once, you don hear am now. I come be na see, bros. How far, no get time to dey. If you know say you no get money to rent house, you no go dey find house. You dey hold 2,000 for pocket, you dey find house wey you wan rent. You no know say dem dey collect agent fee. You no know say caretaker dey collect money. If you no get money, you go rest. Poor man dey rent house. If you see that small pikin na build this house, na block dem take build this house. When you see the compound, you no like am. When you see the suburb, dem no design am for you. No understand you. Poor man no dey rent house. Go follow people dey stay trenches. Oga, I no understand you. Abeg, if you know say you no get money, dey waka pass. I wan go dey beg you because of one house. Oga, dey go, go the next place. Wait o, I no understand. Na me you dey talk to like that? Eh? Who you be when I no go talk to you? Who you be first? Who you be? Because say I dey find house, you dey talk to me like that? Oh, poor man dey find house. Poor man dey find house, oga. Abeg, dey go front. I no get money, I come find house. No, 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 no dey make me dey vex. Which kind rubbish be this? Oga, well done. Well done, madam. Wetin dey happen? How you dey? I dey fine, sir. Abeg, I know you know this man. Na my tenant. Na your tenant? Eh. Na him be caretaker? Na him be agent? Caretaker? Eh. Agent? Since when? So na my tenant o. Tenant wey be say dey owe me 3 months house rent. 3 months house rent? Light bill no go pay. Security fee no go pay. Wetin he don tell you? Sure, I say I dey find one room apartment. He say na 150. I say okay, that one no be issue. I never even see the house. He say agent money na 50,000. Caretaker money na 100,000. That is 150,000. Equivalent to the rent. Thank God say you come out. I no understand. This kind person na person wey you dey put for compound. Bravo, wait. When you take start to dey be caretaker? When you take start to be agent? Wait, wey wear shirt. No vex, no, I'm so sorry. I apologize on his behalf. No wahala. Eh, the room to the, are you still interested? No. I dey interested now. No, but I still need this thing. Make me say I wan take am. Oya, make we dey go. I go give you discount sef. Eh? No vex, oga. Just enter. Sorry, sir. No mind. Na so e dey go offline. Na so e dey go. Go go inside. I go show you. Thank you, thank you, madam. Eh, thank you very much. Yes, better landlady. Thank you, sir.